YouTube 在 studio.youtube.com 上面提供给的 Content Creator 免费的 Audio Library 里面有呢免费没有版权的配乐跟 Special Effect 音效，可以免费的下载使用。一些需要特别的备注，就是给这个著作权所有人 credit 或者是所谓的 attribution， 就是在你的影片上面或者 slideshow 上面要说这个音乐是从哪里来的。第一步呢，就先去 studio.youtube.com， 然后他会问你要不要用 YouTube Studio 的 App， 或者是直接在网站上面去 YouTube Studio， 选择用网上，所以用 Continue to Studio。然后在左下方你会看到一个 Audio Library 或音乐库的符号，点下去，这样就来到了 Audio Library。